Good start. Dyna ni. Reit, da chi'n clywed fi rwan, a dim rhaid fi weiddi. Achos does neb eisiau neb yn gweiddi arnyn nhw ffydd cyntaf yn y bore, nag oes? Oes! Oce, na weiddi arna chdi. Wel, croeso cynnes i chi i'r gwasanaeth Nadolig yma bore yma. Mae gennym ni awr hyfryd, gobeithio i chi o ganu Carolau, cyfarwydd, chydig bach o ddrama'r Nadolig. Mae ser Bach yn mynd i ganu rhai caneuon i ni, felly gobeithio gewch chi fendith ag amser braf yma gyda ni bore yma. Croeso, yn arbennig os da chi yma am y tro cynta ar ddydd Sul, mae yna groeso cynnes i ffrindiau hen a newydd wastad yma yng Nghaersalem. Newn ni dderbyn chi fel ydych chi, os newch chi dderbyn ni fel ydych ni. Dyna'r unig reol yn Caersalem. So, da ni'n mynd i gychwyn bore yma drwy godi ar yn traed a canu dwy garol gyfarwydd gyda'n gilydd gefn wrth gefn. Diolch Martin. Mae'r gogoniant
Iesu brenin Roes y dweithion ei anregion wrth ei bresef ar y gwaed A'r athus a mir a sydan Llawer trysor i fab maer Rôl ei moliant uwch ei bresef Mae'r gogoniant ar ei wyneb Wyneb i Iesu brenin Dred angolion gyda dynion Ef ei trysor mwyaf ni Athre'r hogion frawr ar deiar Iesu gos mor brenin ni Rôl ei moliant uwch ei bresef Mae'r gogoniant ar ei wyneb Wyneb i Iesu brenin Wel, mae yna ganu hyfryd yma bore yma, ffantastig. Nawr, da ni adeg o'r flwyddyn le, da ni'n cyfru i lawr i rhywbeth pwysig iawn. So dwi jyst mynd i wneud dau weithgaredd sydyn sy'n helpu ni ddeall be ydy disgwyl a be ydy cyfru i lawr. So, dwi angen 3 volunteer. Be am i ni... O, wel, gewn ni 4 ta. Neu 5. Go on ta, reit. So mewn gêm... Yn y gemau Olympaidd, pan mae yna ras rhedeg, sut maen nhw'n dechrau ras? Cewch mewn rhes fan hyn a dangos, neu yn yr mabel gampa yn yr ysgol nawr. Reit, da chi ddim wedi gweld... O, na ni. Reit, ie, ond... Ond dwi eisiau chi mewn rhes fel bod chi'n mynd i redeg fforma, iawn? Iawn, so ar hyd fan hyn. Wel, boes bach lwcus bod chi ddim yn tîm Cymru, neu bydde dim gobaith dyn ni. Reit, da chi wedi gweld chi'n eich syth o'r blaen? Reit, ola, beth ti'n neud? Ti'n nôl fan hyn nawr, nôl fan hyn. Reit, mewn rhes nawr. Da chi roi di gweld ras o blaen? Na, dim res fel na. Dim sketch di hwn fod, dwch. O, diolch Mari. Reit. Ar eich marciau. Barod. Oedd hi'n oer iawn bore yma, doedd? Oedd hi'n oer yn tu chi bore yma, oedd, ie. Okay. Sorry. Reit. Ar eich marciau. Barod. Be gys ti frecwas bore yma? Pam wyt ti mor ddi a mynedd? Dych chi mor ddi a mynedd? Mae aros a disgwyl i'r foment iawn ddod yn bwysig iawn, oce? Reit, yn i ddechrau to. Reit, ar eich marciau, barod, lycio dy jacket ti, just then. Oce, iawn? So, ar eich marciau barod ewch. Reit, oce, gred. So, dyna ni, reit. So, ydych chi sylwi sut oedden nhw yn disgwyl mlaen i ddechrau ras, wedyn nhw'n cyfru i lawr i'r foment fawr le oedd y ras yn ddechrau. Diolch fawr iawn, clap, 1. Reit, wel, dwi'n meddwl bod Cymru yn mynd i gael unrhyw fedals yn y gêm Olympaidd nesaf. Fel mae pethau mynd efo tîm Cynarfon, be bynnag. Iawn, so oedd un peth arall o'n i'n meddwl am cyfru i lawr yw... Oes na unrhyw fans o Thunderbirds yma? O, diar mena. Dwi'n meddwl, oce. Dwi'n meddwl bod ni'n dangos yn oedran yma, dylan. Oce, ond, oes rhywun, da chi, plant, oes rhywun watch Thunderbirds, neu na? Na, Dafydd, come on Dafydd, dwi'n gwybod bod ti, lle mae Cadog yn cuddio. Fyna, come on. So, be Dafydd a Cadog, da chi'n gwybod beth i Thunderbirds, felly dowch fyny fa yma rwan i ddangos o fi. Reit, a dwi angen help hefyd. Falle bydde dad yn chydo fyny efo Dafydd, dwi'n meddwl, ti just. Yeah. A ti di menna hefyd, gan bod ti deud bod ti, reit. So,
pa mae'n rhaid rocket? O, mae pawb yn gwybod beth di rocket, hyd yn oed os chi ddim yn gwybod beth di Thunderbirds, okay? Ydych chi wedi gweld rocket ar y teledu neu ffilm, reit? Tristan, dwi eisiau ti wneud paper aeroplane, please. A ti ma na. Paper aeroplane. Na. Triadora. Io, neu rocket. Rhywbeth fedri di daflu fyny'r awyr. Reit. Na ni, no pressure. Right, okay. A wedyn, na ni, gret, dos di draw at Lowri nawr, a fydd Lowri a chdi fyny grisia. A Tristan, dos di at Hannah, neith Hannah fynd â chdi fyny grisia. Dal i law o Hannah fel bod o ddim yn syrthio. Iawn. A wedyn, pa mae rocket yn cael ei lansio, mae yna countdown yn does. 10, 9, 8. Reit, okay, just practice di hwnna, Yn ni aros, mae Mena wedi cyrraedd y top fyna. Arosa di fyna, reit, chi lawr grisia, watchwch eich penna nawr. Dwi'n eisiau mynd â neb i casualty fore yma. Reit so gawn ni gystadleuaeth, pwy sy'n gallu taflu y rocket neu'r awyren yn fwy agos i Cadog y Dafydd fan hyn. A dwi eisiau pawb gyfri lawr. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lift off! Wa, da iawn. Na ni, gwych, gwych chi fynd i ista nawr, hogia. Diolch fawr iawn i Tristan, diolch fawr iawn i Mena am fod yn rocedwyr i ni bore yma. So, da ni'n cyfri i lawr. Nawr, oes na rhywbeth yn ein tai falle yn yr wythnosau diwethaf wedi bod yn helpu ni gyfri i lawr ar gyfer rhyw ddiwrnod neu rhyw ddigwyddiad pwysig. Ie, calendar advent. Oes rhywun yn gwybod beth yw calendar advent, neu falle bod yna calendar advent wedi bod yn eich tŷ chi? Cyfri lawr y dolig a bob diwrnod ydych chi'n cael tsiocled. Ie. Oes yna rhywun yma le ydych chi wedi gorffen eich calendar advent yn barod? Da iawn, Lydia. Wel, mae rhaid i ni gyffesu yn ein tŷ ni bod y tsiocled i gyd wedi cael ei bita'n barod. Bod na wythnos ar ôl cyn diwrnod dolig. Gan Nedw, ynde? Nedw sydd wedi bita'r tsiocled i gyd. So Nedw, nid yn unig fod wedi chwalu Advent Calendar O, mae wedi chwalu'n Cadog hefyd, Drian a Cadog Bach. Ond, o Nedw yn ddi am yna, ddim yn gallu aros i bita'r tsiocled. Ond, be dwi'n trio cael ni i ddeall? Thema ni bore yma yw disgwyl a cyfri i lawr i'r diwrnod mawr. A siarad ydw i wrth gwrs am y Nadolig. Am yr wyl yma le da ni yn dathlu ac yn diolch fod Duw wedi rhoi y trysor mwyaf un i ni, sef Iesu Grist ei hun. So fyddwn ni'n edrych mwy ar y thema yma gyda'n gilydd bore yma. Ond nesa, da ni'n cael gwrando a gwahodd côr Ser Bach i fyny'r ffrynt. So i chi sydd ddim yn gwybod be ydy Ser Bach, mae Ser Bach yn grŵp i blant a babis bach a'i rhieni a'i gofalwyr a nain a taid a popeth yn y canol sy'n cyfarfod yma bob bore di Mercher. Mae yna groeso cynnes yma, mae yna hwyl fawr yma ag un o'r highlights ydy Auntie Ann a'i thad a Billy. Un o'r plant oedd hynny. Auntie Ann a Billy ar y ffidil. So ni'n mynd i gael rhagflas, ni'n mynd i gael blas nawr o beth sy'n digwydd yma bob bore di Mercher. Mae yna groeso cynnes i blant Ser Bach ddod ymlaen i ymuno ag Auntie Ann fan hyn. Croeso i'r rhieni ddod hefyd.
A mae gyda ni'r maracas yma hefyd. Helo. Ser y nos yn gwenu. Ser y nos yn gwenu. Dewch i bres y Bethlehem i weld y Baba Iesu. Mae'r ei Wair yw'r dillad gwely, oedd yn bredu, dewch i bres y Bethlehem i weld y Baba Iesu. Dewch i bres y Bethlehem i weld y Baba Iesu. I ddŵr yn y codi, dewch i bres y Bethlehem i weld y Baba Iesu. Dewch i bres y Bethlehem i weld y Baba Iesu. Dyma ni'n mynd i Bethlehem, i Bethlehem, i Bethlehem. Dyma ni'n mynd i Bethlehem ar bore dydd Nadolig. Byw nawn ni weld y Bethlehem, y Bethlehem, y Bethlehem. Byw nawn ni weld y Bethlehem ar bore dydd Nadolig. Y baban yn cysgu y Bethlehem, y Bethlehem, y Bethlehem. Y baban yn cysgu y Bethlehem ar bore dydd Nadolig. A Mair yn uwio y Bethlehem, y Bethlehem, y Bethlehem. A Mair yn uwio y Bethlehem ar bore dydd Nadolig. Bigeiau daw yma i Bethlehem, i Bethlehem, i Bethlehem. Bigeiau daw yma i Bethlehem ar bore dydd Nadolig. Brenhingoedd daw hefyd i Bethlehem, i Bethlehem, i Bethlehem. Brenhinau daw hefyd i Bethlehem ar bore dydd Nadolig. Wel, mae yna rhywun ar ben y to, yn does? Dyn ni'n barod? Wy sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw, ddistaw bach. Ei farf yn llansau gwallt yn wyn ac uwchedd yn neisach. A pwy sy'n eistedd ar y tro ar bwys y llyfr fawr. Sion
Hyfryd. Diolch fawr iawn Antian a Billy a cwr hyfryd sy'r Bach. Dyna ni. So nesa, da ni'n mynd i gael y stori'r Nadolig wedi hadrodd gan blant ysgol Sul, Carolau. So wrth bod nhw jyst yn setio lan tu ôl I fi, na I jyst wneud y cyhoeddiadau yn sydyn. So mae yna groeso cynnes I unrhyw un ddod nôl yma eto heno am 6 o'r gloch, le byddwn ni'n cynnal yn gwasanaeth Carolau yng ngolau Canwyll blynyddol. So mae hwnna am 6 o'r gloch heno, a mae croeso cynnes I unrhyw un ddod I hwnna. Fydd hwnna yn noson arbennig iawn, le fydd yna ganu hyfryd, fydd yna ffilmiau hydolus, a stories yn cael eu hadrodd ar cyfan gobeithio yn helpu ni diwnio mewn yn fwy I ysbryd y Nadolig ac yn I fwynhau amser gyda'n gilydd yn addoli. A mae yna groeso cynnes I unrhyw un aros ymlaen ar ôl y gwasanaeth Carolau yna I barti bach Nadolig hefyd. So mae hwnna am 6 o'r gloch heno, y gwasanaeth Carolau yng ngolau Canwyll. A wedyn jyst gair bach hefyd ynglyn â'n casgliad Nadolig ni eleni. Yn ôl yr arfer, da ni'n gwneud casgliad arbennig amser Nadolig I achosion pwysig. Ac eleni, da ni'n rhannu'r casgliad rhwng gwaith lleol a gwaith rhyngwladol. Y gwaith lleol, da ni'n cefnogi y Nadolig eleni ydy Ysgol Pendalar, sydd wrth gwrs yn gwneud gwaith pwysig iawn efo disgyblion a teuluoedd yn y dre a'r ardal. Ond da ni hefyd yn cefnogi gwaith yr elusen BMS, sy'n gwneud gwaith yn Afghanistan yn helpu cymunedau fyna ddatblygu technegau amaeth gwell mwyn iddyn nhw fod yn fwy hunan gynhaliol yn darparu bwyd i'w cymunedau yna. Felly mae modd rhoid yn y bag casgliad o'r ffordd allan ar y diwedd, neu mae modd rhoi trwy neges destun hefyd, os ych chi eisiau. Ac os chi'n trio rhoi trwy neges destun y bod e ddim yn gweithio, yna dyw e jyst ddim yn gweithio gyda pob network, ond I chi sy'n isio ac yn gallu rhoi, mae cyfraniadau yn cael ei werthfawrogi i'r apel Nadolig yma. So, ydy'r dramodwyr yn barod I fynd? Ydach, oce. So, drama y Nadolig 2022. Hi, Oed, ti'n iawn? Dwi'n iawn, diolch Caleb. Dwi'n edrych ymlaen at ffeinal cwpan y byd heno. O ia, ond bechod I Cymru di fyno. Ond roedd hi'n rili wych gweld Cymru'n cystadlu'n cwpan y byd. Da ni'n rhaid fod yn aros mor hir I weld hynna. 64 mlynedd! Ia, diolch i'r hogau yma hysbrydoli. Sôn am amser hir I ddisgwyl. Mae bron yn Nadolig, a dwi'n methu aros. Wyt ti'n dan aros am bethau? Na, dim felly. Mae'n anodd iawn peidio agor mwy o drysau ar y calendar advent. Wel, mae disgo yn rhan bwysig iawn o gyfnod yr advent yn union fel y bobl 2000 o flynyddoedd yn ôl. Roedden nhw wedi bod yn disgwyl am yr un arbennig, y Meseia, oedd I ddod I arwain I rhyddid. Ond be gawson nhw? Oedd baba mewn preseb? Doedd nhw ddim yn disgwyl yna. Roedden nhw wedi bod yn byw bywyd yn hollol anobeithiol. Er diad yn fagu o'n gwmpas, ni'n barod am doriad o awr. Yn hollol, fel mae'r proffwyd Eseia'n ddweud, mae'r bobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae'r golau wedi gwawrio ar y rhai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth. Rwy'n falch iddyn nhw gael y Meseia, ond ydy hyn yn berthnasol I ni heddiw? Wel, mae'r stori yma o hyd yn tydi.
sydd am newyddion. Newyddion da fydd yn newid y byd. Fi oedd y cyntaf i gael y newyddion mawr. Paid â bod ofn yn y mair. Ro'n i'n teimlo'n ddrysyd iawn sut oedd hyn yn gallu digwydd, ond ro'n i'n barod i drystio Duw a gwneud beth o eisiau. Meddyliwch, bydd y mamabi bach i'n tyfu fyny fod yn ddyn pwysig iawn a cael ein alw'n fab Duw. Roedd pawb wedi bod yn gobeithio byddai'n Meseia'n dod un dydd i roi rhyddid go iawn i ni, a rwan mae ar y ffordd. Dyma newyddion da fydd yn newid popeth am byth. A sy'n am arwydd. Yn y stori hwn, mae yna lot o pobl yn cael arwyddion am y pethau rhyfeddol mae Duw yn ei gwneud. Roedd yn poeni'n mawr pan dywedodd Mair wrth ei fod babi ar ffordd, ond un noson fe ges i breuddwyd. Dywedodd Angel wrth ei mewn breuddwyd am briodi Mair a gofylu amdana, a dwi'n anes i. Roedd yn arwydd i fi gredu bod gan Duw gynllun arbennig ar gyfer y baban bach, ond yna roedd rhaid i ni deithio i Bethlehem. Taith anodd ar y 9 ac ar ôl ni gyrraedd, doedd dim lle mewn unrhyw letu yn y dref. Beth yn y bryn awn ni wan? Sydd am derbyn. Derbyn y ddau ddieithwr. Roeddwn i'n teimlo gymaint o drueni dros y ddau gyrhaeddodd yn hwyr yn noson. Doedd unman iddyn nhw aros. Yr unig le oedd ar ôl oedd y stabal bach oedd gen i, ond beth arall allan nhw'n wneud. Roedd drysau pob man arall ar gael. Fe wnes i ei derbyn i mewn i'r stabal, a dwi mor falch i fi wneud. Ganwyd baban bach yn stabal. Iesu yw ei enw, ac mae pethau rhyfeddol wedi digwydd ar hynny. Os na fyddwn ni wedi ei dderbyn i'r stabal, fyddwn ni wedi gweld y fath bethau. O sydd am oen. Oen yn anreg i'r baban Iesu. Daeth y nylion i ddweud oedd y baban wedi eni. Rhaid i ni dod i weld y baban Iesu. Sydd am lefel. Dwi'n byw mewn palas. Dwi ar lefel uwch na phawb arall. Mae gen i lot o bwer. Ond un dydd, daeth 3 brenin i Jerusalem i ddweud bod yna frenin newydd. Dwedwch wrthai, pwy yw'r brenin newydd? Y brenin Charles? Gareth Bale? Wel, pwy ta? Brenin sy'n newydd ei eni. Ni'n dilyn seren arbennig yn yr awyr. Byddwn ni wedi dod i efori a'r ffys a myr. Ewch ymlaen ar eich taith, ond dewch yn ôl i ddweud wrthai ble mae'r brenin newydd. Sut gath ei gael gwarad ono? Ei anfon nhw'r cwch o Rwanda. Pam nes i ddim meddwl am hynna? Dim seren, waka waka,
dilyn y seren uwch ben. Ni'n mynd i Bethlehem, dilyn y seren, waka waka, dilyn y seren uwch ben. Ni'n mynd i Bethlehem. Waw, Brenhinoedd, beth yw hyn? Plis esgusodwch y llanast. Mae Iesu wedi tyfu fyny chydig erbyn hyn. I sydd am ildio'n hynna'n i ti. Ti dy'r brenin iawn, unod ti'n chetu tlawd. Dyma anrhegion a'r ffys a myr. Sydd am gwyrdd. Gwyrdd y geni Emmanuel. Dyw gyda ni yr ystyr geni Iesu. Daeth Dyw i'r plith yn ganol tywyllwch a llanast y byd i fyw gyda ni a ddangos ffordd cariad o fyw. Fe wnaeth hyn am fod yn ei garu, ac mae gariad ef gwir goleuni'r byd. Ydy, mae'r stori yma o hyd, am fod Dyw ei hun yma o hyd. A welwch chi'r wyrth yn y stori. Dewch gyda'r bugeiliad a'i ardoethion i blygu wrth y breseb a phrofi wyrth o adnabod Dyw mewn cnawd. Brysiwch lawr y grisiau, sylwch ar bresentau, mynd mor gochau blaen, doli ddim i mair, teulu berchasau a ffrindiau hyd y cwrdd, mae twrci yn ei werth ei weld, ei sylwch wrth y modd, Nadolig llawen i chi gyd. Wel, diolch fawr iawn i'r plant a pawb sydd wedi bod yn helpu'r plant i baratoi ac ymarfer ar gyfer hwnna. Hyfryd iawn, arbennig iawn. Nawr, da ni jyst mynd i dawelu gyda'n gilydd nawr. Da ni jyst mynd i weddio, da ni jyst mynd i siarad efo Duw. Felly, newn ni gyd jyst dal dwylo a cael gada, plygu pen.
O Dduw Dad, da ni yn diolch bod ti yn caru ni. Da ni'n diolch bod ti'n caru ni gymaint nes bod ti wedi dod mewn i'r byd yma ata ni yn Nadolig cyntaf yna. Pan da ni'n brifo, da ni'n diolch fod ti yn gwmni ac yn gysur i ni. Pan da ni angen nerth, da ni'n diolch fod ti'n rhoi nerth i ni. Pan mae pwysau'r byd yn teimlo fel bod ar yn sgwyddau ni, da ni'n diolch fod ti'n cymryd y pwysau i ffwrdd. O Dduw Dad, da ni'n diolch am y trysor yw Iesu Grist i ni. O Dduw Dad, ni'n gweddio am heddwch yn y byd yn y Nadolig yma. Heddwch i bob un ohono ni yn calonnau. Heddwch ymhlith teulu a ffrindiau a'n cymuned ni, ac heddwch trwy y byd o Dduw Dad. O Dduw Dad, i ni yn diolch bod ti yn dod â gobaith mewn i bob sefyllfa, a helpa ni weld a dathlu hynna'n Nadolig yma. Amen. Amen. Wel, fel o'n i'n sôn, yn thema ni heddiw ydy disgwyl. A fel wnaethon ni glywed yn drama'r plant fan yna, da ni fel Cymru, wrth gwrs yn disgwyl am y Nadolig, ond oedden ni'n disgwyl i Gymru gyrraedd cwpan y byd hefyd, yn dod am fel gath i hintio yn rhai o'r emyn-donau cyfarwydd yna yn drama y plant bore yma. Ac fi oedd Cymru yn disgwyl 64 o flynyddoedd i gael cyrraedd cwpan y byd. A wnaethon ni gyrraedd o leia, allwn ni ddweud hynna, do. Be bynnag ddigwyddodd wedyn ar ôl i ni gyrraedd, fe nathon ni gyrraedd. A mae'n atgoffa ni ynglyn â'r thema bwysig yma, amser y Nadolig, ynglyn â disgwyl. Disgwyl i Dduw ddod i'n hachub ni. Disgwyl i Dduw ddod i ddangos i gariad i ni. Ond da ni'n byw mewn oes yn dydan, lle dydy pobl ddim yn licio aros. Da ni yn disgwyl cael popeth yn syth yn dydan. Da ni'n byw yn yr oes lle os da ni'n prynu rhywbeth ar y we, a fod o ddim yn cyrraedd erbyn y bore wedyn, da ni'n meddwl bod rhywbeth wedi mynd o'i le. Os da ni isio cerddoriaeth newydd, da ni jyst yn gallu galw ar Alexa neu agor Spotify a da ni'n cael o fel na. Dwi'n cofio pan o'n ni yn blentyn, pan o'n ni oedran chi, os oedd rhai o hoff bands fi, un o'r bands o'n i'n licio pan o'n i'n tyfu fyny, Super Furry Animals. Da chi clywed yn Super Furry? Na ni, Manon yn cofio, na ni. Opposition Generation. A dwi'n cofio, sengle newydd Super Furry Animals yn dod allan. Rhaid fi aros tan dydd Sadwrn, mynd mewn i'r dre i Andy's Records yn Aberystwyth. Actually, cyn hynny, rhaid fi safio fyny pres i brynu fo'n lle cynta. A wedyn aros iddo cael ei ryddhau, a wedyn mynd i'r siop, a wedyn prynu fo, a dyma fo. Nes i ffeindio fo wrth i ni symud tŷ yn ddiweddar, yn yr atec. Dyna sut. Ond dyddi yma, os di band yn rhyddhau cerddoriaeth newydd, ydych chi just yn mynd ar YouTube neu Spotify a gwrando arno fo yn syth. Achos da ni di cochi yr arfer o aros am bethau yn dydan. Ond, fel dwedodd yr hen hysbyseb Guinness, yn disgwyl bod gweinidog yn siarad am Guinness bore yma, nag ydych. Good things come to those who wait. Chi'n cofio'r hysbyseb yna ar teledu, slawer dydd, good things come to those with. Gan bod tynnu peint perffaith o Guinness yn cymryd amser, mae'n debyg, I couldn't possibly comment, ond mae'n debyg ydy, oce. Un o'r pethau diddorol hefyd am ddisgwyl, ydy weithiau pan da ni'n disgwyl am rhywbeth, weithiau pan mae'n dod, mae reality yn wahanol i be falle oedden ni wedi ddisgwyl. Cofio rai blynyddoedd yn ôl pan cyn i mennaf i briodi, o'n i'n neud wedding list fel i chi neud. Am wneud wedding list yn Debenhams o gyda ni, posh, da fe, wedding list. A yn cofio mennaf ffansio y mugs yma. Ac ychwanegu
3 myg. O na, maen nhw'n rhai neis nhw, ni ychwanegu 6 myg i'r wedding list. A wedyn, archebu hefyd egg cups i fynd gyda nhw, chybod? Achos chybod, cyn priodi a cyn cael plant, chi'n meddwl bod mae amser brecwast, mynd i fod yn amser mor hamddenol a hyfryd yn dydy. Cael mwynhau mwg o goffi a berwi, wy, a mwynhau yn hunain, a wedyn mae bywyd yn wahanol iawn i hynna, dydy. A wedyn, cael yr egg cups hyfryd, pert yma. A wedyn yr archebu'r mwgs yma, a wedyn dod nôl o'r mis Mel, agor yr anrhegion, agor y mwgs y dyma ni, o'n i wedi archebu espresso cups, by mistake. Ac o'n i'n meddwl, maen nhw wedi danfon y rhai wrong i ni, o'n i'n meddwl. A wedyn mynd nôl i'r gwefan Debenhams yna, rhain o'n i wedi archebu, just o scale y peth, ddim wedi taro ni pan nathon ni archebu nhw. Mae'n ddiddorol dydy, sut da chi'n disgwyl be mae rhywbeth mynd i edrych fel yn troi allan yn wahanol yn aml. A mae hwnna'n digwydd i fi yn aml i ddeud y gwir. Falle bod rhai o'r rhieni yma wedi cael y profiad yma pa mae rhai o'r plant falle'n requestio rhyw gacen penblwydd arbennig. A wedyn chi'n mynd ar y we a gweld llun, reit. Oedd Cadog yn ddiweddar eisiau cacen penblwydd Jurassic Park. So nathon ni ffeindio'r llun yma, na ni, cacen fel hyn oedd Cadog eisiau. So mas a fi nawr i Tesco a ni Morrisons, Asda, eisiau 3 siop i chwilio am y gwahanol ingredients i gyd. So dyma oedd Cadog wedi gobeithio amdano fe, a wedyn dyma gath e. Na ni. Ond mae good effort, go on, oedd e good effort, chwarae teg. A mae'n ddiddorol yn dydi, sef mae yna wahaniaeth rhwng yr hyn da ni'n disgwyl a'n aml beth sy'n dod i fod. A wedyn yr anecdot ola, mae Menna'n dweud, dwi'n gwneud gormod o anecdotes mewn negeseuon. Nawr, un beth dwi'n cael yn aml ydy, mod i'n weinidog, mae lot o bobl yn dweud bod fi ddim yn edrych fel gweinidog. Fi'n cwedwr, be mae pobl yn disgwyl i weinidog edrych fel, Ac yn anffodus, mae rhan fwy o bobl yn meddwl bod pob gweinidog yn hen, a bod pob gweinidog just yn gwisgo suits a dim byd arall. So yn aml, dwi'n cael fy hun mewn sefyllfa, lle mae pobl ddim yn credu fi bod fi yn weinidog. A'n cofio ges i ddigwyddiad rai misoedd yn ôl. O'n i'n mynd am dro ar hyd y ffrynt bwys yr angl sydd fyna. A fi'n bwmpo mewn i rywun o'n i'n adnabod o rai blynyddoedd yn ôl. Oedd i fam arfer bod yn aelod yma, actually. A nes i ddweud, haia, ti'n iawn, siwr i ti? A nath e ddim nabod fi. Oherwydd, yn anffodus, yr unig le mae wedi gweld fi o blaen ydy mewn crebryngau, falle. Ac wedyn ges i'r compliment am anhygoel yma, achos oedd e ddim wedi nabod fi. Nath e ddweud, sori, wnes i ddim adnabod chdi, Rhys. Achos oedd chdi'n edrych fel rhywun mewn grŵp, wedodd e. Ti'n edrych fel rhywun mewn grŵp, wedodd e. Mewn grŵp, what a compliment. Grŵp pop, grŵp rock, hip-hop, I don't know. Ond ti'n edrych fel rhywun mewn grŵp. What a compliment. Ond basically, oedd ganddo fe rhyw syniad yn dweud sut dyle gweinidog edrych, ond i ddim yn edrych fel na. Ond anyway. Le dwi'n mynd efo hyn? Nawr oedd pobl am ganrifoedd wedi bod yn disgwyl am Feseia. Oedd pobl wedi bod yn disgwyl i rywun ddod i achub y byd. Rhai pobl wedi bod yn disgwyl i'r Meseia ddod fel brenin cryf ar gefn ceffyl. Ond be nath droi fyny? Baban bach, gwan, mewn cryd. Rhai pobl falle wedi bod yn disgwyl arlywydd neu prif weinidog yn llawn spin a sŵn fel arweinwyr y byd yma. Ond be ddath? Tywysog tangnefedd i ddangos ffordd well. A dyma yw'r cwestiwn a'r her dwi eisiau gadael pob un ohono ni efo ar ddiwedd yn amser ni efo'n gilydd wythnos yma. Just i ni fod yn agored i weld rhywbeth newydd am Iesu y Nadolig yma.
Achos mae ganddyn ni gyd yn does yn preconceptions ynglyn â Duw, falle ynglyn â Iesu, falle ynglyn â just crefydd yn gyffredinol. Ond mae yna wahoddiad i ni bob Nadolig i edrych yn ffres ar y stori Gristnogol. Edrych yn ffres ar y newyddion da yma fod Duw wedi dod mewn i'r byd fel baban yn Iesu Grist. Nawr, rai wythnosau yn ôl oedd lot o bethau ar y newyddion ynglyn â bod llai o bobl yn cyfri hunain yn Gristnogion ac yn y blaen. Ac mod i yn Gristion ac yn weinidog, oedd e ddim yn synnu fi rili, achos mae lot o bobl gyda falle wedi cael profiad gwael rhywbryd o grefydd, rhai pobl wedi cael profiad negyddol mewn capel neu eglwys. Ac i ddeud y gwir, os dwi'n gallu bod yn hollol onest o'ch blaen chi rwan, rai blynyddoedd yn ôl, o'n i'n teimlo'r un peth. O'n i wedi cael digon o fynd i'r capel. O'n i wedi cael digon ar grefydd. Ond be nath newid y stori fi, oedd edrych eto ar Iesu. A weithiau mae rhaid ni edrych heibio i grefydd, yn does? Mwyn gweld Iesu am bwy yw e go iawn. A gweld fod Iesu yn cynnig heddwch dofn i ni. Mae'n cynnig cariad i ni. A mae'n derbyn ni just fel yda ni. A mae hwnna'n braf yn dydy. Da ni'n byw mewn oes lle mae'n anodd cael yn derbyn yn bobman yn dydy. Ond neges y Nadolig yw fod Iesu yn derbyn ni just fel yda ni. A fod Iesu wedi dod ata ni achos bod yn caru ni. Felly, yr gwahoddiad i bob un ohono ni eleni ydy just edrych yn newydd ar Iesu. A gweld mae yn Iesu bod gyda ni Dduw sydd yn caru ni, bod gyda ni Dduw sydd yn rhoi heddwch i ni. Oedd yr hen broffwydi yn dweud byddai'r Meseia'n dod â heddwch o'r nefoedd i blant y llawr. Nawr, pan o'n i'n tyfu lan, oedd mam wastad yn chwarae record teilwng i'w yr oen. Chi'n cofio hwnna? Gyda Geraint Griffiths yn canu. Yeah? Rhai o'n chi'n cofio fe mae'n cael ei chwarae ar Radio Cymru. A mae un o'r cneuon gyda Geraint Griffiths, he y nawr. Fel yna mae'n canu, Geraint Griffiths, he y nawr. Fel yna mae'n canu. Yn gael rhai o'r caddorion yma, menna'n embarrassed bod hyn. Ond gwrandewch ar y geiriau. Heddwch y nawr. Nawr, dwi'n gwybod amdano chi, ond da ni wedi cael wythnos rough yn teulu ni. Mae pawb wedi bod yn sal. A mae Nedw bach dal adre yn sal bore yma, a taid y gyfalu ar ôl e. Mae angen mwy o heddwch yn y mywyd i. Os angen mwy o heddwch yn eich bywyd chi, ffrindiau? Mae angen mwy o heddwch yn ein cymdeithas ni heddiw yn does. A ddim syniad yn unig ydy heddwch, ond person. A Iesu Grist yw'r person yna sy'n gallu dod â heddwch dofn i bob un ohono ni. A dyna yw newyddion da y Nadolig. So diolch am ymuno efo ni bore yma. Diolch yn arbennig i'r plant. A fel o'n i'n deud, mae yna groeso cynnes i chi ddod nôl ata ni heno am 6 i noson garolau ni. Ond mae'r band mynd i arwain i nawr yn y garol olaf a plis aroswch am baned a sgwrs a mince pei ar y diwedd. A Nadolig llawen i chi gyd.
tragwyddoldeb i'w, a disglaen yn wyneb Duw. Gadaniwr a daeth ei hun, gwnaeth ei babell gyda Duw. Wel y Dduw dod yn y cnaw, dwy folfo bydd un yn y frawd. Dduw yn ddyn a enaid gwyl, Iesu oed Emmanuel. Uwch lynef yn seinio ni, yn ffychan i gaedwadu. En dditwysog heddwch i'w, yn fych hael cyfiawn yn gwyw. Bywyd ddwg a golau ddyn, iechyd yn ei esgyd sy'n. Rhoes I lawr o goniant neb, fel na threngom ganwydeb. Ganwydeb o'r yfedrem, fel aged I migrachem. Glywch lynef yn seinio ni, yn ffychan I gaedwadu. Felly o Dduw Dad, i ni'n gweddio y bod heddwch yn Nadolig, dy heddwch di yn syrthio ar bob un ohono ni ac ar ein teuluoedd wythnos yma. A da ni'n diolch am dy gariad i ata ni, yn dŵad ata ni yn drysor yn Nadolig cyntaf yna. Amen.